Daniel Chapo. Daniel Chapo ndi president wanyuwani ku Mozambique. Amene wawa ndithu akuchokera mu chipanichi cha Frelimo. Ngakhale kuti kuli zovuta mademo komanso kusavomereza kuchokera ku mbali ya opposition za zisankho kuti sizinaende bwino, ngakhale kuli mavuto, ngakhale kuli mpungopungo kutero, komabe iwo aja zisankho alengeza kuti basi wawina ndi amene Daniel Chapo. By the way, choyambirira nchona kuti ku opposition makamaka president wa ku opposition Ossufo Momade amene mogwirizana ndi opposition ina imene inayaka moto kwambiri ya mwana omwe uja Mondlane agwirizana kuna zoti apange mademo, apange strike kwambiri chifukwa cha zisankho kuti sizinaende bwino. Choyambirira nchona kuti our president kalekale Filipe Nyusi ndi amene achoka chifoti zaka zawo 10 zakwanira, ndiye sanakwanitsanso kuyimaso, ndi angopereka mpata kwa president wanyuwaniyo Daniel Chapo kuti ayimire chipanichi ndipo awina. It means chipani cha Frelimo chawinaso kachikenaso angosintha president. Chipanicho chinalowa mboma chinayamba kulamulira inuyo tikuti zomwe kwambiri. Chinayamba kulamulira kuchoka 1975 pafupi zaka 50 sichikutulukanso mboma yayi, right? Ndiyebe atapanga zisankho last week, anthu atakavota zonse zayenda bwinobwino, zinapeza kuona kuti pamene amalo zisankho zija umadziwa kwakuti zero kwakuti anthu anaonabe kuti anapanga sense chifukwa mwana amene amayaka mutu analengati pangolini ndi ameneyo amene amachita kuti Mondlane. Tinapanganso post video yake ndithu amene ndi amene amayaka moto, amene ndi amene amadziwika zoti amene ndi amene angatenge dziko. Komano zimene achita iyayi amapeza 20% ya mavota, akuti iye basi 20%, pamene amene akuti wawinayo amene wapeza 71% ya mavota. What? My guys, hayi zikomo kwambiri. Amene uyu ndi panopa ndi amene akuti the president komanso izi zachitikanso last week yomweyo pamene lawyer wa munthu yuyu Mondlane yo komanso representative wake ndithu anaombeledwa ka 25 times ndithu maliro akeso tinaonetsanso pompanopa. Ndi zisankho zimene zachitika ku Mozambique aziulutsa owina ndi ameneyo akuti amene wawina ndi 71%, komanso oluza zisankhozo zotsatirazo sakugwirizana nazo, ndipo amema anthu kuti iyayi pakuyenera kukhala mademo ndithu dziko lonse apanga shutdown, ndipo mademonso ali nkati ndithu pamatayamba dzuwa lija. Then kenako lero Friday timaonanso mavideo amayenda embassy kulengeza ya Malawi kumene ku Mozambique kuti anthu atani asayende makamaka pansewu komanso manyumba asatuluke, kukhala lockdown chifukwa cha mademonstration posakondwera ndi zotsatira za zisankho ku Mozambique. Ndi nkhani yonse mwachidule ndi imeneyoyo, ngati pangakhale zina tikufotokozeranisana. By the way, president wanyuwani ndithu anapanga za law komanso anapanga za development management something like that. Ndiyo zokhuza ndi chitukuko, kupanga manage zokhuza ndi chitukuko. Guys, thank you so much. Anything else tikupanganiso no update, tupasana update. Thank you for kwambi kutsatira Malawi Cameras. Like, share, subscribe and comment. Share, and subscribe.